Bafowethu, our police are no longer sleeping on duty. I'm not sure whether it's safe to say they no longer accept bribe. Yesterday, a young Nigerian man lost his life in the Western Cape. It looks like there was a clash between Nigerians and our police force. I'm going to share two stories here, actually. And is it possible that had this man left South Africa while he was still alive, he would still be alive? Bafowethu, story sakhona apha ngizobalisa story zethu actually ne. Kubonakala apho ndibona khona ndifuna uncoma futhi into ba ingathi amapolisa wethu noko ngoku ikawusi bazonyusile. Bafowethu izolo amapolisa wethu abhizi ngeoperation ithizeni besejana neziyobisi. Niyabazi bangobani ke ompethe beziyobisi aphezweni lethu. Hayi ke ingathi kude kwabe kuyamoshakala kwakhona iNigerian elize labe liyachona. Ekutshoneni kwalo kweza ke ngoku banqumbana lama Nigerian yabazi bayadelela bezodelelana namapolisa wethu. Hayi ke ikhona ingathi le complex nyana elapho andibona into obinoba lenhlekele yenzeke khona. Beza apho bezoraselana namapolisa wethu. Hayi futhi calm, cool and collected amapolisa wethu bafowethu. Kube phi bayabarasela nje bavala igate bazidonsa enzayifaka ivideo yabo badonsa igate ngendlela nje bondlobongela bebhizi berasela pho kube nini kuthathwana nama dustbin kulahlelwana nama dustbin phansi nani. Hayi bafowethu, andithi ngoku sibhizi si-enforcana ne-law and order. Amapolisa wethu adedela i-rubber bullets. Lo yena kanye bokubonakala ingathi ebebizwa nje zizinyanya zakhe khona nje lento nje bimsokolisa umsilanyana nje ubungafuni ukulawuleka bamdlabhula umlomo lo beke rasa ngawo. Ayimnandanga kwifamily lani into ba sekukhona utshonile. But akumnandanga nakuma South Africans abhizi abulawelwa ifamily zabo siziyobise zithengiswa ngababantu. Uyabona lo dlabhuzwe umlomo waqhubeka futhi warasa wangayeki. Ndaba nayo into ethi andikho sure mosisibhamaskaze sindubule so ansazi into basingena kube njani. Is it possible into bakuseshushu because akangayeke waqhubeka abephi hayi ndibopheni kube khona kwakuwa ama Nigerian lona la I think wayena lo shootayo ubhizo rasela namapolisa wethu into bamawafonela iambulance ngoba lona sekadlabhuza umlomo uyalenga sekadlabhudlabhu umlomo. Hayi makufonelwe amapolisa makufonela iambulance yilili helele bengayifoneli yini bona iambulance. Ubhizi yena ubhizi yivideo ulimele lo limela igazi liyachitheka so andikhosho noba bokuseshushu engekaboni ingcamu uba umonakala ungakanani. Ndiyakhalela ukumbona few months later into ba lamlomo uzabe unjani because ngumlomo oyewadelelana namapolisa wethu lwana. Bafethu sisadlala eSouth Africa right now. Amapolisa wethu sibaphila imandate sibakhumbuzile into yoba baqashelwa ntoni to enforce law and order aphezweni lethu. Bafowethu ndisese lapha kunto nokwenza nomsebenzi lona ukwenzela noba kungazuba khona izididide ezizaza zizothi zizondrasela ngokungathi hayi noba because ngumuntu wokufika la but yena lo uba ngaba bekuyambile ngeke usaziphilela uba ngaba yena lo wesibini ke ngoku ebengakanga naye abe uyadelela amapolisa wethu inoba ngeke usesemhle useseright. Ndikhalela ukwazi nje ba xa sekezibona esipilini indlela kalimele ngayo uye wafila njani. Ndiqithe bafethu ndiye kwinto yesibini. Lela ke ngoku closer to heart yase Eastern Cape. NdingumXhosa bafowethu wase Eastern Cape. Bafowethu kuvakala into yoba amapolisa wethu hayi aserious ngomsebenzi wabo. Kukhona umuntu okanye abantu abatholwa ngokubulala pha kuJuni kwiside laseGqeberha. Hayi amapolisa kwaDwesi asuke awuva umkhondo into yoba uphi uhlala ngapi bahambe baye xa befika hayi ngathi bangamfumani umsolwa. Babuye xa bebuya nexa besendleleni ebheka kwaDwesi police station hayi ifika itip off ethi hayi ngathi ukhona bashaya isilolo babuyele. Bafethu kuthiwe xa beapproacha indlu lena bayabafana badedela emapoliseni ethu. Bafowethu kuthiwa amapolisa azidedela zonke azikhulula zonke. Yabona ezamfundiso zika General Nhlanhla Mkhwanasi kuthiwa nje into yoba anizutshona niphethe izibhamu. Bafethu kuthiwa bazidedela zonke ngebhadi elaqela ingathi alisindanga about 3 people passed away. Istory sakhona ke ndisithatha kuYusufu ne. So 3 people passed away ngebhadi ngapha.
Uyabona ukuthi xa kuthiwa hayi apha esayidini yamapolisa akekho limele, ndakhumbula uNdade Khumalo, commander ye-PKTT, eyathi yona hayi thina nje sike kube khona nje uxambulisano oluthile nje nabantu nje kuze kube khona balalayo, kodwa nje kwelicala lethu hayi akakaze abe khona olalayo. Sona ngoku emapoliseni wethu wase-Eastern Cape hayi akekho ewalala, but nje kwelicala ingathi baye balala. Bafowethu, apha in my closing ndizothi uba ngaba uyazazi into yoba on the other side of the law, bafethu lungisa isivi kube ngathi ngoku noku uyabuya uyazisondeza, ngoba amapolisa wethu ingathi i-training sebemane bebuyela kuzo bayokhunjuza into yoba nafundiswane, natrainwa uba nize nenzeni. And ngoku ba-aware into yoba nathi sibagadile bafowethu. Oko nje ii-cameras zi-on, nomntu oqhela ukuthatha ibribe abanye bayosaba ngoku bafowethu, because abekho sure into yoba bazathi beyamkela beyithatha kanti bashutwa bezabonwa ngoobani. South Africans, ithemba likhona lona phi kwi-criminal justice system. Hayi umsebenzi wamapolisa unabile bafowethu, qha nje ndithe ezezithu ndirhala nje ukuzonoshera into yoba bafowethu ingathi nje ngoku, because e-Eastern Cape mose ayozitori esiziqhelile into yoba hayi sebethunywe uphuthu ngapha izigebengu, siyayazi bayenzekaphi, but ngoku seyiqalisa ukuspreada even ngapha. Amapolisa wethu usually bongathiwa abalekile, amanye aze kulimale kwawona, but this time abahambi bengawugqibanga into bebezoyenza umsebenzi wabo. So that's just about it bafethu. Kona njoba siqhela ukubagxeka nje, iyafuna into yoba singezi all the time sizogxeka xa kukhona izinto abazenzile okungathi noko zisiphithemba into yoba sizaw end up sine safer country, noko masibuye nazo sizoshare.